pali zinthu zina zimene zimakhala zobisika zoti ayi ife pano tizibwerese poyera anthu nkuzidziwa. Ndiye lero lino muli ndine Hale Suliani komanso Wellington Kuntaja amene ndimakhala naye nthawi zonse, ndiye tili ndi mulendonso. Paja tinakamba sabata yatha kuti pali zinthu zina zimene zimachitika mzipatala koma anthu nkusazidziwa kapena kuzidziwa koma nkumaziona ngati kuti ayi izi zikungweneka zikhale choncho, koma pali wena amazionanso mwa mtundu wina. Takulandira ndiphiri Phiri ndani ine awa ndachikulire bwana George Musowa. Takulandira niso zikomo. So mawoti phiri wanambi sadza kuja kuti machela phiri kunta abateba phiri kunta kungodula phiri kunta ya ineso ndi ya landire amene atenga nthawi lero madzulo ano kuti ationenso program yathu ya Kavumbu. Last week tidafotokoza kuti nchifukwa yana natural program ikhali Kavumbu ndiye tidane kuti ndithu kanthu Kavumbu kadavumbula mende pachisa mende mkhala naye pachisa malomolo pancholo matichana padzenje iya dabula mutengo pachisa nde kaswiswiri kakanaka mtani kanaka mvumbulutsa wene panya nde ife mu program iyi kani athu ndiyo vumbula mende yo pachisa chani sangalatsa lero kwa tavumbulutsa mkulu amusowa takulandirani mulungu athu pamene timacheza ndi nzangayo tenazukuta kwambiri zokhudzana ndi mavuto amene akuchitika muzipatala. Ndipo titati palipo anthu ambiri amene anatimbira mafoni malingana ndi zochitika ndithu. Timakamba tenatsindika kwambiri pa nkhani ya mmeneno muzipatalamu kuti ma officials kuti ngati manesi madokotala amalandira bwanji anthu amakhala na mtundu wanji. Komanso tinakamba za nkhani yokhudzana ndi zipangizo za mzipatalamu. Maso ndakamba za anthu kuti ndithu makhala kudzaza na menemu kuti anthu alanje mankhwala nkumakhala zosowa. Ndiye tikukambirana chonchija pamene ndimadza kumbukira kuti Musowa nthena ake dakumana nawo tsiku lake nkumatiuza zokuti iwowa mchipatalamu adapangapo kanthu ngati munthu. Ndiye tifika nthawi ione kuti mwafotokozera anthu kodi nkhani yanu yeniyeni idayamba mwa mtundu wanji. Sichoncho pili kwambiri actually pali tinkakamba za congestion mzipatala. Ndiye tinakamba koma mukudziwa kuti pali anthu ena amene amapita mzipatala muja opanda woyang'anira. Amapita mzipatala muja kuti chinake changochitika basi muna ngozi kumene udanthu amene aja amagwira ndani pang'ono. Ndi pamene ndomakumbukira kuti akoma nkhani zimenezi pali munthu wina anachitapo. Musowa tinakambanso nkhani ina yokhudzana ndi mapatient kapena titi ma clients amene akakhala mzipatala amayamba kuloza dzala ma officials amene afotokozera Kuntaja kuti munasana ndilandire bwino chani and pali zinthu zina zimene zimachitisa kuti zimene zija zichitike. Koma kumbali yanu tsopano timafuna timve kuti kodi ngati George Musowa chimene chinakupangisa ni kuti muzipezeka kuchipatala ku Queens amati ku group la group lide kumazika amene tuli ku Queen Elizabeth Hospital kuti muzipezeka kumeneko chinachitika ndi chani? Ndikankhani kakatali koma ndingofotokoza mofupikisa munthu uno ndi ojambula photographer. Ife timakudziwani ndi za ufotozi kana tikudabwa kuti mwapezeka bwanji ku Queens ku group inu photographer. Ndipo kawiri mukajambula ku Mount Sochi makona ni mahotelo kwambiri thamanga nayo kamera watu wano kamera mudaiponya ikupitilira ndi studio ndithu imene tikuti GM Multimedia. Zonali mwadifusa funso loti ndikupezeka bwanji kugulu la anthu azachipatala ine munthu wojambula. It was 2004 pamene tinali kumauti sochi kumweko 2004. So pano ndi nkhani imene yochokera pakatali ndithu kuyambira 2003 kufika 2003 ndimene tinali mapapalaza mmene mmakotero kumajambula zithunzi zosakambirana iya ikumaombolesa. Ndiye pamene ndakumana ndi mzungu wina amene anali doctor amene timati Mafis Cabro amene tinakumana
ndi anali ndi workshop yawo kumene kuti najambula ndikundiuza kuti bwera ndikukwinzi koma be kukwinzi kuti makhala ndikupita pafupi nthawi inake tagulisako mabanzi kumene kuja koma ni chifukwa chokhalisa tikuona magulitsa mabanzi achamanyamula muchita asanayambe za ufundo maenda nayo maodi za ufundo zitidayamba komano sopano inali yoti school tithandizira bwanji tili ku secondary time ndeno ndili chomwe cha photographer munga nafotokoza kuti ndinapezeka moti mzungu wina ngati doctor titamujambula natuza kuti pese kuchipatala kukwezi ndipo nditapita kumene kuja ndimene nonso pano amatipasa kanga chepekanga ndili chomwecho ndimene anandiona kuti ndichidwi kuyang'ana kwambiri mmene zimakhalira pa chipatala paja chimene chimatikhuza kwambiri mwapeza kuti mvula ikubwera mapatienti ali mukati maguardian akuti tikakale kunja ndi kuti tsopano anthu anali kuzaza mukolido ndi congestion yakula kwambiri mukolido mvula umeneko sakulolera kuti akakhale pamene ma doctors akuona mapatienti makhala za chinsisi ndi atimati maguardian panja inu mapezeka panja kwinzi tapafotokoza ndikuti ndinapezeka muchifukwa chakuti ndimakonda kupita mbuyomo pamene ndinali kugulisa zinthu zimene ngati mabanzi machulaji kenako ndimene ndapezeka kuti ndalimba MS yanga basi ndimene mapezeka kuti ndakumana ndi mzungu amene tapanga za upapalaza zojambulazi na trend ngati ma freelance photographers then ndikumapezeka mu mahotelo mmene timakumana kumene kunali workshop ya nzungu ina mapanga study yake ya meningitis ndiye ndinali mmodzi amene ndinawajambula atakondweresedwa anati kuti tipeze kukwinzi kumene kukuti akafanya investment kukwinzi munango pitako ndimapitira kukalandira kanga mwagwira ntchito mwajambula munthu akuti kumandalama mukalandirire ndili kumene kuja nzungu jana ndipasa ndalama kena kunapeza kuti chenje chavuta inu chenje chimenechi ndiye muzabwereza koma ndipona kuti ndizungu chenje amabweza ngati ndinaganiza kuti ndingochidya basi koma ndikutapita nthawi ndinaganiza kuti iyi ndinakaza ndikumbusa ndinapita kukabweza ndalama imeneyi pomufunsa amakhanga lisabu ndiziwa atayang'ana pa analemba pa kalenda apena pake George Musoya you have my church ndimene zinayambira sopa inu mzungu kuti mumaganizo mwe anayiwala akafika kumene kuona kapeza anachita kulemba analemba pa kalenda pamene ndimampasa amakanga ndisakuonesa kuti munthu oti sakukumbukiranso ya ndati mwayo chanduyo koma ndifuna ndikuuze nawo kuti nditangopereka chenje chimene chichi anazatipasa sundrama extra kuti chifukwa cha kukhulupirika kwako ndiye pakutero ndimene sipano ndikuona kuti chamu 2004 ndimene kumabwera nongati bingwa Mutharika kukhala mtsogoleri koma mbuyomu upapalaza ukaenda kulira jachea kula chea nditi mapeza kuti mahotelo muji nditangobwera kuti awo abwera samafunanso kuti mudzipezeka monse mapapalaza angoti mbwera president kakuchita workshop ndi ndinaswapo kugwira ndi pamene sopano ndimapezana ndi mzungu amene kumpezanso ndikuti ineyo bwanji ntchito ina iliyonse ngati ganyo ndimene amati koma makafunsana ntchito kwa yeye ndayenda panga ubale ndayimachitasiyanso ndikujambula komano ndikuswa kuti tipanga bwanji ndimene amati okay kugwirisa ntchito kamera yako ukhoza kupanga chinthu chimene chingathandize mtundu wa Malawi mzunguru amene mukufunsira ntchito ina iliyonse kanyakolope koma kuti ndiye ndikunduza kuti kamera yomwe uli nawo ndi chinthu chimene chikhoza kupanga zinthu chimene chingapangise kuti iweyo ukhoza kuombola mtundu wa Malawi komanso iwenso ndikuzilemba weka ntchito ndi ndinati how ndati okay chabwino uzungulire chipatalachi ulembe mavuto amene ukuwaona ndipo ukabweretsa mavuto amene tiyambire pamenepo ndiye ndinazungulira mmene mwakupanga study yake meningitis ndiye mamuthandizira kumatenga ma specimen kwasiya ku welcome trust uku ndikumazungulira ndiye mapezano mavuto ngati awa kuti mvula ikubwera anthu akuti maguardians ali mu corridor pamene mu corridor mucha kupezeka kuna kuti sangatinso kukakhala pa bwalo chifukwa panalibe maguardian mashelter ena nonse panalibe ndi anthu aja ndochuluka mu corridor mucha kumadusa matenda ena kupita department ena kufunika kuti awatengere kwetsi kuti anthu adzazanso nawo abisala mvula mukuona pamenepo ndiye kuti pamenepo ndipemene namba kulemba vuto number 1 2 tikayangana mkati mu chipatala mucha mapezeka kuti anthu mwina ndi blade sobo zonse zije zimakhala pansi pamene akona bedi yawo ilichonchi pansi pa bedi zomwe ndimunazoona kuti zimene sikuzatenga poso matenda mwaona pamenepa mapota akanapeza poti akayike kamuloka tikayangana masinki maodi mucha kupeza kuti sinki sukupeza sinki nausa asambe mmanja madokta akamaliza ndiye kuti amakasambira ku office ya manesi ndiye malemba aso kuti ndivuto limenelo muodi mucha mapezeka kuti mwina babu ndi limodzi
monse mujadima ukaoka maintenance inavuta anso pamenepo nditalipa zonse zija ndikumukamuonesa mzunguja ndinamuuzanso kunena kuti pali anthu akuchapa zovala zawo akuyanika pansi kulibe ma washing lines nditafotokoza ndimene amati okay ifeso zimene zinaziganizira zinthu ngati zomwezi ndiye kuganiza bwanji ife tuli ndi bungwe limene tili nalo tikuti chira fund bungwe limene ili timayang'anira ma patient not ma patient timagulira anthu osowa mankhwala kuchita support many pharmacy ya boma ndithu ndinapeza anali ndika pharmacy kawo kakang'ono kumathandizira ndipo zimenezi zinapitirira ndineso nakangati ndajoina kumathandizira zimenezi ndiye analena kuti you have to identify my problems ena amene ukuona kuti koza kwaje mtundu wa Malawi thandizike apo mutalemba no enonse aja kela kaso kunjezere so ndi jambo mapita no ma toilet chifukwa imene yoyo kuti ma toilet ali mkatikati muoni momwemo toilet limomo ndenda imene mupeza kuti ma blockages akachitika anthu chifukwa samagwirisa ntchito mwina ma toilet paper amangogwirisa zinthu zolimba mangoponya ma blockage amachitika kumapita kwa zonsezi ndi umene mwapezeka kuti monse mujafungo lokaloka ndiye anthu akati tikutumizani kupita ku Queens anthu ambiri amakandi chili choti tingopita ku private chifukwa kumene kuti ndebe sindikakhala so katikati amadwala kwambiri anali guardian kuona fungo kunyasa modi mucha zinthu zimene zija zimapangisa kunena kuti anthu azikusala ku Queens je mwacha list zinthu chande majambulano ndi majambula ngati kuli kamera matani nayo kamera supani magencho ndi kujambula ona ni toilet za zinthu zonseza anthu so akulowa momwemo madzi pena pali ponse ndiye anthu so alibeya kuponda zimene zichafafa ukalowa majambula zimezi ndi majambula zimene okay ndi kuwaonesa anali okhuzidwa kwambiri ndete ngazithese bwanji ndimene no ode mati mukajambula ndipita kamuonesa mzungucha mzungucha sopano ndi malemba nditu izi this is a word yakuti uku word yakuti ndikumakamuonesa okay ndiye pakutero anakambira ndazi zungu Anzake kuti tili ndi mwana amene akuonesa ndi chinthu choti akuti fufuza mavuto amene akupezeka pa chipatala yes so nthawi imeneyo ndianandiza kuti okay iweyo kuti pankhale ngati coordinator wapakati pa ife ndi administration ya chipatala ndiye ivi ndikapeza zimene zichi imapita ku maintenance department akuluakulu kuti vuto libanja tikunene kuti tipate ngatawe kuti tikonze tilibe ngati materials kulibe materials amene oti tipise ntchito matapu madzi akungotayika tilibe materials pamene ifeso kwano ndi mazabweramo kupeza kuti anthu achani kundithandizira kumapeza no kandalama sonkhekana kwa ma doctors kena kwena auza anthu akufuna kwabwino kumabweresa kandalama kaja tikagula tapu nadika pano tupange bwanje kuti pange plumbing chipatalachi more especially medical wards tipange plumbing tipange so rewiring sizili bwino kweni nditi napanga zimene okusenze mukachambula mukakaonetsa madokotala aja amene wazunguwa amabweretsa pono kukonza sopano zimene zinthu chifukwa pamene pakukhala patient amene akumuthandiza sipali bwino guardian iso ali pa mavuto akhunzaso kutenga matenda chifukwa cha afitse zimene kungokhala around chifukwa cha ma blockages ndiye choyambirira tipange bwanji tinaganiza ndamene unakuti tichose ma toilet mkati mwa chipatalamu akhale kunja ndipo titapanga njira imeneyo unapeza kuti mu chipatalamu cha unamba kubwera fungo labwino sopano ndizo sezija zachitika za maintenance zimenezo sopano ndiye anatuza loketi kupanga za maintenance nanga umoyo wa mapatient kubali ya mankhwala zikuyenda bwanji ndiye ine makhala no munthu otumikira ukagula mankhwala direct amene akufunika kuti anthu ajathandizidwe kuli mapatient ena oti akulandira mankhwala koma nditutubiri mwina mankhwala sakulandira muno pakufunika ngati jatimati chiponde kuti at least abweremo bwino tikabwere zimene zicha ndiye ine ndinalotumikira kupanga zimenezo tibwerere pambuyo pang'ono munati mzunguyu kuti bungwe lake la Chira Fund lilipo sikuti nali bungwe lake iyeyo anali doctor amapanga study yake ya meningitis ndiye kunali ma doctors ena kunali so mali professor Marco Mole amene anali ngati director wao kam trust odziwika kwambiri amene ukuthandiza anthu osiyanasiyana ndiye amene wanali anthu achifundo kwambiri akaona Malawi choncho ndiye ine ndali ngati amene mafufuza mavuto amene ali kuchipatala tiathese bwanji tiwathandiza boma mauza anthu ameneyo chiponde matenga kuti timakagula kuli chiponde kuli company imene imati chiponde company ili padakale pano ili kulunzu chapo matindi tisanafike ku matindi uko ndalama sopano zinali zoti anthu aja
amachita sosi azungwaja amachita sosi kuyang'ana pa utapeza kanga chepeyaka tione tipange chani ndiye ine tikabweresa ngati vuto lija loti tapeza amayakhalano kuyang'ana kuti titese bwanji namapeza makobiri ndi vuto akula kuti zimene zikuchita cost drama zingati mwakuti titeseni maintenance imene tikufuna kupanga muchipatala tipeze ma quotations kwa ma contractors zingakhale bwanji koma ano nthawi imene timangogula zipangizo zichifanana ndi maplamba pompaja amangobwera kungopanga fix so tachoka monseko kupezeka kuti tsiku lina ndimayenda ndinapita chakumochale kukaona kunali wina wake anali wakuba kwambiri anamuombera polisi chigawenga chapedwa nditafika kumochale kuja ndinapeza galimoto ya site ndi anzathu maprisoner ambira kuzatenga maliro akuti akukataya opanda zibale yawo ndi ineso zinatikuza kuti maliro onsewa opanda zibale yawo anthu angangobadwa pa dziko lona alibe abale yawo ndiye ine ndinali kuphunzika kwambiri onsewa ndi amapita nawo kuti asungulire kuti fungo konse kuchi awola watenga ukataya zenje limodzi I think chakustera maleso ndiye zimene zijaso zinandipasa siku ndi siku kumaganiza kuti kodi ndizoonadi nje mutagwiritsanso ntchito kamera yanu ijaso sindina chambule siza sensitive zotsunga chambule kudera ilo tsopano kunali kuganiza kuti zungu jana ndizo kuti nditakhala kugwisa ntchito kamera ndikhoza kuzipangaso employ ndeka komanso ndikhoza kuyesesa kukhatithandizaso mtundu wa Malawi ndiye kuti anthu awa wasanathandizidwe ndiye ndinayamba kufufuza mpaka ukafika kumene kumalembesa anthu matenda nditayang'ana kumene kuja ndikuzafufuza tsiku lina nditakhala naona kubambo wina anabwera bwinobwino akuyenda wachokera ku kampani atafika pampando anapeza kuti munthu janamba kuchita phuma mmene sanathandizidwe mmene kuyamba kuti apuma kumatere ndimene upeza kuti manesa kubwera munthu yutu tinthandize timthamangire poza mthamangira afuse zina palibe basa nali bilofailo yake ja unknown kusenza kuti munthu woti sakudziwika na sisi sanapereke information anagwa pompo ndikumwalira sana mwalira koma kuti asanafike santha yothandizidwa obwera bwino nthawi imene mayangula kuti akanati kupanga kubanika wapezeka kuti munthu uja wasanduka unknown chifukwa sakutha kufotoka nyenyezi anamtenga kumpitisa kuma oxygen basi kunthandizira mmene muja mpaka munthu uja anamwalira ndiye ndinaona kuti anthu aja nkhani icho ikuvuta pano ikutokera 8 amene anakatayidwa aja nkhani zake mavuto ake ndi awo ena akugonekedwa akafika mu wodi ndikuti akangoti unknown mpaka na ku wodi ndiye tikayang'ana ku wodi kuti chisamaliro cha anthu amene chimakhala bwanji manesi athu madokotala athu ndi anthu olimbikira kwambiri amene amayesesa koma chifukwa chakuchepa monga mkuziwa Queens Referral Hospital, it's a big hospital. Ndiye kuti mapatient mwina 80 against manesi 4 ndiye kuti nesi abwere athandize nachi chifukwa mati magadian tizalandire mankhwala magadian mwina tizalandire chakudya ndiye uyu wapona apa noni uyu alibe umuthandizira othamanga ukalandira mankhwala palibe mwaona sopa othamanga ukalandira chakudya palibe munthu ameneyu ndiye kuti upeza wangoyasamula nchenche zikumutere manesa chabwera ndi ankonza kumano nanga ankonza mpaka pamene bale wapo atakhala pamene pansamalira ampukuta ampasa madzi pafupi asamanyale munthu ngati chomwe icho kunapeza kuti ndimene ndinapeza kuti anthu akuvutika munjira ngati iyi ndiye tingatani ndinapanga proposal kuti pakale guardian project imene mwina mwake tiziyang'anira mapatient opanda azibale yawo ndipo mwa Mulungu chisomo cha Mulungu chinapeza kuti munabwera mzungu wina patapita nthawi imeneyo kuchokera mu 2008 imene tinaganizira cha mu 2015 kunabwera mzungu wina sikuti ndi doctor Yesu anabwera ndi patient mwamuna wa driver wa mwamuna wake amadwala ndiye atafika kuona kuchipatala kuja zonse kuti zizi bwanji nanga zikutere ndimene amapita ku maintenance department imene amati ifeso amatithandiza kwambiri ndiye achira fund kunena inu kumeneko kuli nyamata amachita George Musowa amene akutere za maintenance zina ndi zinazi akuthamanga ndamene ndiye anandifufuza ndikundipeza ndinamfotokozera chiyambi cha bungwe ndikuzafika mpaka na pamene tilipo munthu amene anayesesa kupanga maproposal ndimene amati kodi mnachita register chifukwa kuti anthu tipeze zithandizo ndikufuna kupanga register so registered in UK and Malawi choncho zithandizo zinayamba kumabwera pang'ono moti tithandize nde ine ntchito inaliyopanga identify ma problems nditaona kuti chithandizo sipano munthu iso ali willing ndi pamene sipano tinayambisa no guardian project. Ndiye ndinaona kuti
kuyang'anira ma patient opanda azibale yawo. Ndi anthu amenewa kodi angawayang'anire mwa ukadaulo ndali tinayang'ana pamene apuma pa ntchito ngati ma patient attendants, ma hospital attendant. Kuchipatala kumwe kwizi tinapanga recruit amene aja. Komanso ndina achinyamata amene ali achisozera kuti atha kunyamula odwala uja kuteri ndiye tinafika anthu mpaka na 30. Anthu amene wati na so azungwaja amamuthandizira nibe kwa basi. Anthu amene wandi kumapezeka kuna kuti akabwera tisamalire ma patient ndiye tinafotokozera kuti izi ngani za chifundo. Tithandiza anthu amenewa tinayamba kumathandizira motero. Guardian project inafika pokula kuti sopano tikuyang'anira mwina pasiku pacho mapeza kuti ndi timaganiza za medical wards koma napeza kuti tili chipatala chonse. Surgical wards mpeza anthu ma surgical wards anthu amakhala kuti agundidwa pansewu amangobweresedwa da police koma chisire chikire ni guardian project athandiza miyoyo anthu kupeza kuti sopano tikapita kumochare kuti mitemboso si kupezeka yoti anthu ndipo ana mabodabo asite kuti kodi nangazakhala bwanji chifukwa choti tikapeza anthu amene aja ineyo through photography ni majambula chitunzi munthu changati sakuyankhula ndiye kuti ndikayike misika kapena ayi ino anzathu ama TV kutilengezese komanso nthawi zina anzathu radio 1 kumakhala tumbala zambiri kuli Francis Javi amatitani amaya akayanula ndamene ataziwa zabungwe nanendipatsa mpata kuti tizipita zikalengezesa anthu amene akusowa pale yawo ndiye munthu chamati akagonekedwa ngati pano ndikapita kumene kuja kuti ndatenga zina kungolengeza kumapeza kuti abale nthawi yomweyo abwerera auji anasowa adi amene ngali kuchipatala ife timatali kunchito panali mbale uyu amachokera kulilongo anagwa pa wayenera paja kwacho kulilongo konse atadwala anagwa anthu anambera Zinthu koma apolisi anatenga kuzansiya kuchipatala kwizi ali unconscious atafika kumene kuja tinamba kusamalira kusambisa kumujesa phala bwino zinthu kati zimene zija koma pero kwazo zonse zija nasisimuka nungoti tikumsamalira chokusabisa kuja nasisimuka tinampasa kaphala tikutere anayamba kupanga kuzindikira pang'ono ndimene amati ine kwathu ndikuchirobwe pakuti tidapita kuchirobwe kafotokoza makolo kale ayi mwana wanga ali kulilongo dada nditu amachokera kulilongo kupita kwa mkazi wake kucholo sana mvesi fikira ndati jambo lichuzu kaonesa ndati ndi amene mai zakala bwanja anabwera kumuona mwana kulira tati musalire nthawi imene ndiye mukadalira kwambiri pano ndi mwana wanuyu paka mbale amene amabwera kuzachitira mboni kuti ayi mnandithandiza so tikayang'ana kuzera ku photography yanga inayamba kuthandiza anthu wa Malawi chifukwa cha imene Guardian project Guardian project imene yachitika ndimene nonso pano chipatalanso yamba kutiziwa kwambiri kuona zichito zabwino zimene tikuchita za maintenance zothandizira ma patients aja ndimene amati kodi tili kuleba kuti timene tikukonza kuleba kuti ndimene amati amsowa timafuna mutithandizire tili ndi ku Guardian shelter kumene tikuona kuti anthu ambiri akulephera kupita kumene chokakhala chifukwa kuti ndiopyezo tainake kunali ma street kids aja amagona kumene kuja ndiye komanso anzathu a business amapikira kumene kuja kakachaso kuti ndiye kunangangali kuti kuchimpwirikiti azibali athu akati apite kumene kuja amene achokera kutali ngati kusanje amene apangidwa rifa chifukwa maziwa ife ndi chikhalidwe choti tikayang'anire m'bale wathu mochuluka musinthana chimene musalandire ndiye anthu amene achisangakhala kukagonanso mole onse aja ndiye amaganira kukagona Guardian shelter kumeneko ndimene kumapezeka kuti anthu akupangidwa chipongwe ndikulandidwa ndalama amatona amene atandiyitana ineyo kuti ndipite kumeneko nditangaona zoopsa kwambiri zomwe zinalipangisa sipano kujambula kupeza kuti kulibe toilet madzi kulibe magesi kulibe anthu aja kungosonkerana ndalama kendro kutere anthu ena akuvutika zinthu Malawi konkuno ndimene ndinayamba kujambula ndinajambula zithunzi zimene zikamuonesa mzungu uyu anati no tiye tikaone atakaona nati sopano nanga malo ano ndeti pange bwanji ndimene mamwayi kunali ngumuya IMP ndimene ali nthawi yomwe ya pana angumuya ali so pale ndimene mawaitanisa utaona ni kuno anata okay tiona kuti chita bwanji kenako zinatenga nthawi mamwayi nzunguyu analumikizana ndi Irish ambassador wina wake kutenga maklipi amene ndinajambula ifani majambula ma videos ndima zithunzi zomwe paparazzi jambula mamsojera kujambula kamera kuthandiza Malawi ataona tibe clip they were all shocked no tithandize bwanji tenga ma quotations tinamba kumanga kumpanda tamanga mpanda ma toilet tinabweresa grade pala konse kucha panopa ndikumalo kusiririka moti mtundu wanthu umene kubwera ku Queens suli supervuto limene magesi
anzathu aboma akutithandizira kukutigulira kuti anthu azionekera ife kukachitika kaya mababu apya chito ati ndimene kuyang'anirango mazi atha tiyaziwise kuti mazitu athabwerani mutithandizire zimene zija kumapeza kuti zikutani umoyo wa anthu Malawi kumathandizika ndipo khala kuti ine ndikumakhalabe ndikufufuza tapanga zimene zija timati tathana nawo tibwerere mukati muchipatala tizikapitiriza ndinaona ma challenges ena amene ndinaona kuti supano anthu akukhala kumene kuja kudikira maambira zopita kwawo kumakhala mwezi asanapite kwawo atuluka muchipatala patient wawo wachiwa akuti wapeza bwino apite ku nyumba koma mwezi wa mtundu asanapite kwawo ngani ambulance ya kwatu si kubwera alibe transport in other words ineyo mai zinthu zovuta ndinafotokoza nzungu ya no George at least boma liraniso lithandize ndati ya boma kuti liziwe ife tili background tiyaziwise kuti kukuchitika mwamwayi ndinamba kumango fotokozera anthu amachali chimalolera kupita mipingo kuti pamene mukubwera ndi zinthu kuthandiza kuchipatala ukaona mapatient tabwera niso kugadia nishota muna muli nditi ndrama zimene kuti mukhoza kuwathandiza anthu enake ndithu ndi mipingo yosiyana imabwera ndithu ndindumbo fotokoza pano kuti kunabwera zathu wa ku Kobe Barracks ya kwaya ndithu kwa imene ya Seventh Day anabwera kumene kuthandiza anachita release at 15 ndi ma transport kuwapasa ino kwanu ndikuti kumulanje makwera bwanji mwakuti kumapita kumene muchi zachoka kumene kunabweranso anzathu a Limbe Sisepi Mvano anabweranso ndi ufa zinthu zosiyana kumene kuchi kupyolera mu initiative ya inu imene ndikuchita ya inu yes izi zinachitika chifasi kumene kunali anzathu a Times anabwera kuti panga interview imene kukhalira ndi anthu anaonera program imene zinakhuza mitima kuti ndera kunonso kuti Zomwe izi ndi anabwera anthu anathandizidwanso anthu okwana 20 anapitanso mmakwawo kuzera transport imene anabweretsa anzathu alibe stepi apa ndikungo fotokoza kunena kuti ngati ya Malawi amakhala kufuna kuthandiza atiziwise kuti tifuna titabwera ku Queens tithandize mwina aganiza zogula shuga aganiza zogula china chake choti akapereke angotifunsa ine mu office mwanga makhala mavuto anthu opemba ngati za social welfare chomwe icho so in office anu ili kuti ku Queens komwe panopa ndikumakhala pano kwambiri ugadi nishota kumeneko boma linakulandira nino bwino ngati ndithu ndithokoze chifukwa choti administration yathu ya Queens itaona ndi zintchito zimene tikuchita zinthu zabwino anachilandira chifukwa tikuthandiza malo amene mwina nzathu pamatenga kutafikirepo muchifukwa chimene chimakhala kuti tavindikira zina ndi zina zopinga udindo wanu ndi chani mu project imene ineyo ni project manager from paparazzi to project manager mwaiona chauta makweza zimene amafotokoza zija kuti through your photography because photography majambo lokuja akukaniza kupita ku Mount Soji koma zijambula mavuta pano amali mukathandiza Malawi akupeza kanga chepe 1500 pa siku kumagira kaganyo kaja kuthandizira pa patient ndipo mano vuto limene lilipo padakali pano ma challenges ndi kufurukuza zawo ku Guardian Show komanso za Guardian Project Guardian Project inayimitsa pang'ono chifukwa cha za COVID chifukwa anthu amene amayang'anira ma patient atala akulu ndiye lero lino kupezeka kuna kuti analipa chiopsezo timaona kuti akhala pa chiopsezo tinawayimisa kaye koma chiyimisire ndaonanso kuti zikubwerera ngati zambuyo zija ndipo ndikuti tsopano tiyambe kupeza ndalama zimene zingakathandize kuti mwina anthu ajatiza apatsa noti ma allowance ito chifukwa timango apatsa ka allowance tangachepe ku transport ndi lunch koma anthu ajama maziwa malala mangoisungisa kandalama kaja kuti kanga likasalari so otherwise little through initiative imene yomajambulayi ndi kumapereka no kwa anthu rakho zothandiza mwathandiza noka maona design athandiza ndipo ineyo ndikuyamika kumwamba kuti Mulungu amakhala ndi njira ndithu imene amakonzera zanga swena akaoda uzira mzochambula zije zafika yapo ndithu ndi zinthu zabwino zimene ndiyenera kuthokoza kwa kuti kamera padakali pano makanaipisa ndi chief mpaka na majambula be mpaka mawa yo majambula kwa basi koma pesa kuzipata simna zisiye izo ndikupitilizanso ndi mafotokoza unena kuti ndani mwina mkhuza kukhala ndifuza kuti ndani huchuluka bwanji amene amasowa ma transport wa nanga zimene zikuchitika chifukwa chani ndigunda mbali ina anzathu kuti amene anapezeka ndi vuto la cancer padakali panopa ndi amene ali pa mavuto kwambiri chifukwa anthu amene ajama uzidwa kuti azibwera kuchipatala pamwezi paja mwina kawiri ndi akafika kumene kuja ndi zinthu zina zimene ndakumana nazo kuti anthu aja ali pavuto kale
komanso akachoka ku nyumba amachokera mutali kuchokera mwina kumlanje mapatient amene tili nawo akubwera pafupi. You remember last week actually mwina case yake inali yosiyana koma munthu amachokera komwe kumpoto nkumapita kuzalandira mankhwala kuzalandira thandizo chokera kunzuzu kulula kanadusa zimene zotanga amachokera kunzimba kunzuzu nawo ndiye ndifuna ndikuza nawo akabwera muchipatala akuyenera kutengedwa ma specimen chifukwa munthu uja asanapasidwe mankhwala chake mankhwala chenda mphamvu kwambiri. Anzathu amene specialist wa za cancer amayenera aone bwinobwino kuti munthu ayenera kulandira mankhwala amenewo. Ndiye munthu uja kuti atengenso matest amene aja kumafunikanso ndalama zisizoti alipire madokotala ayi koma kumalo kumene kumayezedwa matest amene ndikolipira kwakameza ku private laboratory. Ndiye anthu amene yopeza kuti 20,000 kapena yepena 2,000 anthu aja ali pavuto kale transport angongola bwera kuchipatala akufunikanso ndalama banki. Ndiye ife tikuyanga naso kuti tithandiza bwanji. Ndiye ndimayesesa kufundisanso anthu akufuna kwabwino kupeza kubwera kuzathandiza anthu amene moti anthu amenewa ndamene sifuna kuzazanso kwambiri ku guardian shelter. Uyu na ntindi wa anthu woti ndikunena muno lero lumene mabwera ndalemba mbuku mwanga anthu okwana 15 akuti tiutamaliza talandira kale mankhwala aja kumati kusowa transport koma amabwera ndi chikhulupiriro mu office mwanga ine ndimagwisa nsozi bukhala kuti ndikuyenera kudalira anthu ena akufuna kwabwino. Muichichi ndimafuna ndichipereke kwa Amalawi kuti Amalawi pamene tikukhala pamene mwina tapeza kanga chepe Mulungu atidalitsa tabwerani sikuti atenge ndalama andipase ine ngati musowa kuti ndalama zikapase nameno ndimakonda anthu ajangu bwera direct alipeze muli ndi anthu angati amene asimidwa transport anthu amene asimidwa ndi awawa list yawo na buku ndiye kuti anthu ajati aitana acheza nawo ngati yafuna kualisa so utengo wa ambuye iye ayipafunika zina ndi zina achitanso zimene zichi komanso akaone kumaloko kuli kukhala bwanji faka una zimene zakhala ndi chidwi chobwera anthu ambiri akubwera ena akutenga forest yawo kudula nkuni kubwera kuathandiza chifukwa choti anthu amene akhala kumene kwatulusidwa muchipatala alibe nkuni alibe china chilichonse akupeza kuti akupita mudondo mwamuna aonda bila kudwala amusiyapo kwadula nkuni akatenga kati nkuni tija osatiso nkuni mapesi agulisa nzawo amene akusowa nkuni achata bila ufa akuphika akudya ni mwamuna uchi masiku ndikumapita kudikira ambulance. Tibumile awuze na ndio tibumile ngani anguluwa sizikuta tibumile kuti ndiambeso timve tukunsono zimene sizikupita nzipatala mwina bwanji mavuto ngosayamba nzipatala apa tikukamba za ku Queens komatu mavuto wasodali ku Queens ko tapitani kunzuzu aliko mavuto amenewa tapitani ku Lilongwe aliko mavuto amenewa nzipatala zina za mabomo osiyana mavuto amenewa ngosayamba. Tikuyeza ndi George Musowa amene akuti ndi project manager wa Chira Fund ku Queens Queen Elizabeth Central Hospital. Pali zambiri zoti timve takhalani pomwepo. Pachepoti yayi kodi kubreak anthu asapita zitachuluka zochitika. Titsegula malaini nthawi yake kuti tikhale tikumva maganizo anu ndi mangazano kuchokera kwa inu mwina anthu awiri atatu okha kuti nanunso nkutenga kugawo. Amuso
mwafotokoza kwambiri makamaka mbiri yanu kuti mudapezeka bwanji ku Queens ndi zina zambiri zimene mwakhala mukupanga kumeneko. Padakali pano muli pati? Padakali pano mungatafotokoza kuti kupezeka kwambiri ku Guardian Shodaku komanso ndingoyamika kumwamba kuti amalawi ena kapena kuti anthu ena kunjaku maiko akunjaku ndithu atiwonanso kuti tikuchita ntchito yabwino. Mukuona kuti zathandizira anthu ochuluka bwanji komanso kupezeka kwanu ku Queens kuli mphindu lotani? Ine ndaona kuti kuli ndi phindu mwina kunena ndeka kanga ndikuzitamirira koma anthu ambiri aona kwambiri phindu limene linapezekera pa Queens kuphatikiza ngakhale administration yathu ya chipatala. Ayi ndithu imawerengera kuti tili ndi mwana amene ndithu watigwiranso pankono kuzera mu zinthu ngati zimenezi. Boma limwe kuthandizaniso kapena ndazungukhawa ndi anthu ena wamba ndi anthu akufuna kwabwino kaoka boma kungakhale simwina akuluakulu ena boma mwina samadziwa kuti ku Queens kuli zotani. Andi ine khumbo langa kwambiri monga mufotokoza kuti mavuto amenewa ali ku Zuzu ali ku ma district hospital anthu ena sakatengera zimenezi kofunikirika kwambiri ine makufuna chinyamata nzanga amaganiza una kuti mwina tilembedwe ntchito titere komanso luso limene ali nalo akuza kuthandizanso meya anthu ina kungonyamuka kupita ku Chilazuro hospital kaya kuti kumulanje district mupeza kuti kuli mavuto kumene kucha takhalani ndikupeza upangiriso wina kuti athandiza abale amenewa. Inenso ndimafunitsa kuti mwina nditakhala kuti kufika dziko lonse la Malawi ino simungapeza njira mwina kuti muonesese kuti kapena mufikire no zipata zina kuthandiziridwa kani boma aliso mwina ndikuti werengerera kuna kuti ayi ya boma ali mene mugankho chonchi maboma kuteka pano pa maganizo amene mugankho pa muganiza inu mungankho zotani kuboma kwa anthu akulu amene akutimvera padakali pano maganizo anu akuti afalikire mwambiri tingapanga pasa mwayi ndikukhala nawo meta khalira ndikufotokozera ziko zakuchita bwino. Ine ndinasankha pa Queens for ndikumene ndikusamalira miyoyo anthu onse ochokera mu district anthu osiyana-siyana. Ndipo sewale kuti kapezekedwe kanu kaino kanapezekera komweko kumene ku Queens kana kuti zachitikira mukanakhaso kulilongweyo mukuona ndi chifukwa chake ndithu ndimaonesa kuti ndapezeka uku komano vuto lili apa kuti tingachite bwanji kuti tithandize apo mali tithandizira zikhoza sukhazi ndizo pamwamba kwambiri. Nambala yathu ndi 094102224 094102224 ndi nambala yathu. Tayimbani nanunso nkuperekapo ndemanga yanu kuti kodi zimenezi kuthana nazo mavuto amenewa tikukamba za ku Queens koma kwinaku titani. 094102224 ndi nambala zathu. Pano tamva mphekesera tifuna timve kuchokera kwa inu akuti mwapangidwa nominate ndimamva kuti khakanga nakuloweranso ku Zimbabwe ku Zambia Zimbabwe so muona ndio tupangano sanje akukuitana nakunja wene malayi muno Zinthu sidakwati ndi phone hapo. Hello bwana ndaswera inu mwaswera bwanji? Ndaswera inu mwaswera bwanji kumpando? Dzina lija ndi ndani komanso mukuimbira kuti? Ine mwangulu kunogwanta. Tathokoza kwambiri. Nkhani imeneyo yatikhulira kwambiri. Aliso ukhanda totero. Itakuja basogolo. Choyamba. Muntu wekamena tozinyimba kuti ndikanakhalai kuti ndikutani. Ndibambo msowa ndikuwa ndizingandi zako ntani yake koma sinaziwe kuti malingo yao zafika pamenepo tofunuti asemawo ikhali ndi umwe okonda zibatu ukonda anthu ena sabali anthu ena amene akudwala loti sanafuni kuteko mabanja awo kuvutika pati ugovernment safari mtfasa kutapelekaso msongwa yepa umuntu as a human being personal abona mswati au nokusebitaliza motana famana yakwambia yana fikiri ntano muno koma kutoka mnamizi kwa onga kuti mazitamini aliko ndio mshigwenyereji tima ukandi kutandi zote lakini mtapeze choro ibene ndashona kwamba mso BI is a example so kwa kanya matama sikwa mkimango kama ngozo kitanga liko kale ndibe zapo jani pamene tandi zatu
Koma andu magana kusema what I'm going to benefit from that project. Koma yo personally yafanya that nozange and you join him. Kuti yone kipanga mpanya ni video extend in other districts as well. Atokoza kwambiri kumpando. Bana Anzake Kuntaja. Bana. Msamaso wetu goli Milani. Ndivyo ndito ndakubweretsa baba musowa kuti noti peze nzeru mwina macha nkuteka tikozopitisa dzikolosera Malawi. Maga. Ndito. Yatathokoza ziko mwambiri mnaimba. Imene inde programu ya Kavumbu. Kuvumbula mende pachisa. Timanena kuti pali zinthu zina zimene zikuchitika m'malo osiyanasiyana zimene anthu tikungodusa pakwezi timadusa timadziwa kupita pali mafuta pakunena kupita ku blanta kwa shopa jumbo yako nkudusa sovo ayakena. Hello. Muli bwanji kumpando? Tili bwino. Ndo yani nanga mukuimbira kuti? Ine chakwana kublanta ya kumbayani. Ine ndiyamikire mambo wakubira chidota mandika ndetu. Koma kuti. Hello. Mukumveka kumpando. Okay. Koma kuti timade mpamene atapita kuzomba. Palibe kanthu kuti khali ndiyosiyana. Koma bide kuzomba akaone anthu akugulisa amazi zimene kuti matwere. Akuta? Akuvutika. Mazi ndiogula. Ngoti wazera kuti athandizike mazi akugula matoiretinso akugulanso kuzomba. Atapita kuchipatala cha kuzomba akaone. Ikungwayamikira kuti akugwira ntchito yamambika. Palibe kanthu kuti zosiyana zimene zikukambidwa paenepo koma akationere kuzomba. Chabwino. Hayi akumva alipo mpawa. Iwo mwambiri. Zikomo. Uza kutandazo lake.